Ginɛ naxɛ a wama maxɔri tife xɛmɛ nɛ ki e nun naxan na dɛfanbooriyasi. Waxati wuyaxi, fami firin birin a kolon fe naxan na i tagi, kɔnɔ a y'a kɔsi futi xiri mu naba, sadaxui mu nu so a yi ra. I y'a la ha donse tongo, a naxa a so yi xɛmɛ yi ra Yangon ne bama dinɛ kui. Hama yi xɛmɛ tan naxa donse nde tongo, a naxa a so a tan ya na bara xa mixi nde yi ra. I y'a la a nɔma Yangon ne sutɔde dinɛ kui. Imam amuxo maxɔrin na ma. E dɛfan di mixi nun mixi ni mala wala matandi wo dɛ xamu fan xinenke wo dɛ na ɲawo xinenke. الأخلاء يوم القيامة هم العدو. Mixi naxan ne bor na fan duniya la matandi fari alkiyama tina yaxu ina yara e bore be e bore dankamane e bore danka wa ma fi xenan kolon fe su'alu fahamu fe ma xori fahamu fe ya bibini martanan kuy. Nondi. E soxina yi futumu xirixi ba kono i tan fa findi futira tongo i sa te ama ba ke biraxi bore fo xorana kinantuyi. Bara e bore fo xora dɛfanbooriya nan ma. E de xamu fan a xora de yaxu boreya. De yaxu booriya. Ntan ni tan xiliya na wo xasa wo sa coup d'état la ba wo de la fa xana ki. De mu fa. Ala sakana wone wo fama xe. O biri. Aha amu lamma xa don se fama e yaxe bule bore nan foxora xima kuye bore. Inshallah. Na tan yabi xon yomu kuya. Inshallah. Mi yo fa mula xabila firi yomu lamma xane nde kelen xa kisera suxa bore be. Alhamdulillah. Asali kona bara mene jigine fanga fira yala ala ma don se nyengi xame be jidon se xame falla ma adon se so jigine ira. Condition firin nama. So ngor kikira. Iyo condition nama arabama iyo me condition nama. A hasala to kola ara min yigine khafira. أركان الزواج أو النكاح فتخري ركن يا فما بلي يا دوغ نخيخون خاني كما نخي إيو برما مخي نوما وادي جنيه خوا كوالا را من أفيرا أزا مخي فرين سغناني تونغو دي جنا كان يفهم بابي أنا فهم مخي فرين سغناني تونغو إن على اللغة فلا يفا كوالا را مني إفا دوغنا غالي مني كوالا را مني دي babe fa ya bisa mogo bara tin ko ala bara rasogo mogo bara tin mogo xa Mariyama sirera futi kabine konde ba kono wa futi bane de wo bara la nama kabine na hamba wa bana hango yandi wo wa masiyasa wanyi futi kui wo nara bama kono wo mane to wo ga sadaku ifala nafa yi gine fende mun se fima ana ini ge firinnan fima anu fran million keren a nago wa fin be ninge keren na anu fran million firin wombara lan nama arafalla bi da ina sede la iyo asebe ina fa na ba ta lahili go gata mu kola min ma be taifa ba so ba ina sede la iyo awa sebe nananaki futi xa pliye saxañi bara kamali naxa falaxin gine fima nanaxan bara tin sadaxuy nan yanxu bara i fanna suxu kono gine na be sindi han cérémonie xaraba i fere soto leer yo na mun na kolon won fama xabile xa kola i ba won siga signature ra ba won fete birin na ba fa kono sadaxuy tabarra suxu iyo xana nara yi gine na bande yi xemebe adaxa yi xeme na dépense yi gine yi adaxa xa xa bombo ara fe na so tagi xedi bari iyo halala dinara bari ba futi bara yayila cérémonie na mura baxi keren afrinde kola barra mini kola barra sugu sadaxuy mu falaxi axa sabi mu kolon amu baxi sede na kono sadaxuy mu baxi sadaxuy mu falaxi digina kejima falaxi mbara madira futi bay kobrila sese mu falaxi natan anoma bandeyi bebe edu halale nara ximi belexe din xara xalimi belexe din mara ba xi belexe din arana kola maxiri tang bansan xa fira yanke xeme ni la sinde xeme mi la hangine futiri donc amula ma xa bandeyi me xibali belexe de ara xaya kolon ibara findi xa ginera no wonmula naxama futi bun so wotagi istajalta ibara kenye. Na kɛɲɛnyi bara niya a mu nɔma sunnaxati fide i ma i yete yalagi i sunxɔri kui ma kuyara i tuubi sunxɔri xa bara i bara di baba yanfa naxanti bara wo suturaxi furi mu minixi i siga kelene xa futiya i la nanan fisa i be be manu i xa ginɛ ma muya kɔla wule daxi xanbi la i minixi nana mako sa fo kɔla anara mini mani ala ko xa libere famille anu ginɛ tongoye nu mini namura baba de a daxa be xa ma bɛrɛxɛ din xara xa fara bɛrɛxɛ dara futumu xiri xa mu daxa be wi daxan farama wo bɛ Français xaranyi birin muna comptable la de. Français xaranyi birin muna médecin na de. Français xaranyi birin muna ingénieur de mine na de. Mixi birin sen de nan xaran ma xaranyi. Wata radio kan ye adu télévision kan ye wo wara mo wara kortofili kifanyi. Waɗanna hambirin toma ɗon ma ko ɓeere goro xa ma de xa ɓe talaxi falamara imamu xarama muallimu wo yoxo ma birin karamoxe fa wallahi hada din bitalaqi yidine yutalaqa yidine mu makota mara a fan xaran mane xiwame xa fiki xanan xaran ifiki ha xaran xaywama ixa tafsiri nan xaran no fiki hayna xaran xaywama ixa tarixe nan xaran nam yo me dangi kiye sira ira ira xaran xiwama ixa lugurana nan dursi fata xaranda fanyira ina rabba xiwama ixa konti nan xaran yara buxuy e xaran wolma alqur'ana xaranji birin findi karamo xeera diine ma xorinji saman hambo xano yabi moxo ma xorinje yabi mema télévision e kuyto moxo torangi birin mu karamo xeera mbaxuma ñanga gbiñere gbide lagine keye ma ayi diine ma xorinti fe fan wo mamanga sankungbe jat chef d'état ye ne nan décret tongoxi emixinde noome a fasama xili xay diine den naxan ni fuyima i xane ma xorin wo xay mamundena walu xa wara sali wo bay ma xorin fe bari mama yagimi xibe i xima xorin fe ma kitimi yi fafala ma kolon xa ma kolon wuya ina watan wo yiman ba wo gbetati yimu se kolon na ga xuy nan na imamu ire fan fe bini nan yabi ma fa ina muallimu ina han xili télévision xana ma radio privé a fan doxo e ma xoyina de rabe ama ana imamu karamoxon xoy moxorin fene mixi nafa awa 100 000 na 20 000 billet awama fe 50 500 francs billet la xanama 1000 francs billet la sensina naxan yi nafa fala a xawo nema sarama e bore la sensi na ntan na hanyi baita na beson sensi ma ntan franki ne xi 100 000 so ntan yi ntan 90 000 na so mi yi ma intérêt fi 10 000 la e ma mun de ko ne na radio depuis ana be xa daxumi la daxuma fa xa wala ngina ma sensi mo naki abore raso riba ku piri ina ma fe ya bin hallon ni mi woman nama fe birin makwarin mixi birin ma nto dox be yiki kuma bureau na woyi bo xara gbilen woma secrétariat général des affaires religieuses docteur Ghazali Jiginne Ahmad Ghazali Jiginne anun Cheikh Ibrahim Silla anun docteur Aboubakir Fofana Madou Join anun nama ni ye gbegbe na muno me biri matanga de bureau bele bele lara woni xa numéro ye tongo wo xanu ye maxorin karamoxe birin bere mu question yabi fera wotan karamoxo ye wotan wama woyetama sen fe télévision e xa fala i xaranxi i xanu siye fala i mu naxan kolon walu ajra'ukum ala alfutiya ajrakum ala nnar. Mixi yo kari ano won ma xorin wo fa ma xorin yira ala xa xera ala xa ana susa jahannama la mixi birin be wo sabari woto wama ma xorin feyi kito mbara lahidi tongugu be xa won ma xorin xa muna han kulun na faramene be ma kulun xan na han kulun bi idinillah na yabi mane xan na yabi naxa keli be mbore lonnila yende naxa sankili e naxa imamu i yabi naxanti télévision mu langide n gbilen mane hanbe n fa ɲete battandi wo be ba n tan xamo tixi walira n tan xamo sarifima xan walira baki naxan yaba wo be n tan xamona walira baki saxi xa wo ma araba n tan xamo sarifima awo naxan wo sarifima xan fulana waxonyira n man gbilen mane n fan xuy bay ala ko ina man sare so wo ya alijamatina wo man tem gbete mo tuli ti hora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah on bara atala.